Baretang balansyado, daing kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga bareta ngunyan na biyernes. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, region-wide bakuna eskwela formal nang ibiglansar kan Department of Health. Sobra 300,000 na mga Bicolano ang nakapagrestro matapos ang deadline kan September 30. Sabi kan Comelec. City most wanted person sa Legazpi City arestado na kan mga otoridad. Sa lado nasyonal, Marcos siniguro ang suporta sa mga paratokdo tinawanin doon ang career enhancement sa mga ini. DICT may mga lakdang para labanan ang artificial intelligence sa eleksyon. Blue alert status takabandera sa Taal Volcano matapos magkaigwanin priyato magmatic eruption. Sa ibang nasyon, Central District kan Beirut binomba kan Israel anong katawo gadan. Sa lado nin Karawat, Roy Rosario, daipa nakakapagdesisyon kung anong team ang masunod niyang ientrahan. Detalyas kan bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Lampas sa 300,000 na mga Bicolano ang nakapag-restro sa amin natapos pa siya ng voters registration kan September 30. Ini ang datos na ipinaluwas ni Comelec Regional Director Maria Juana Valesa kung saan ang nasabing numero ang may dudugang sa presenteng 4.1 milyones na Bicolano na magkakapagpartisipar sa masunod na eleksyon. Sinabi niya na nasabing numero resulta kan sa indang mga esperso sa nakaaging 8 bulan poon Pebrero kung saan kay banang digdi ang satellite registration sa mga hararayong barangay sa Kabicolan, ang Register Anywhere program sa mga highly urbanized cities as in an online reactivation kan mga deactivated records. Ang baretang ini hatod sa Indokan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Mantenidong nakaantabay ang Daraga Municipal Police Station sa kondukta kan filing kan Certificate of Candidacy sa Daraga Albay sigun sa Hevatura sa pangingenot ni Lieutenant Colonel Edgar Azotea, preparado sinda sa pagtaonin seguridad sa kondukta kan siring aktibidad sa Oktubre 8. Sinabi ni Azotea na maigot ang siyendang koordinasyon sa Comelec Daraga, partikular na kay Election Officer Andy Toledo. Siniguro ni Azotea na may nakalatag man sindang Police Assistance Desk para magtaonin asistensya sa mga kandidatong masumitir ng Certificate of Candidacy sa Comelec Daraga. Inilansar na kan Department of Health Center for Health Development ang region-wide school-based immunization campaign o Bakuna Eskwela sa nakaaging Aldao sa Legao City.
Sigun sa DOH Bicol, katuwang ninda sa aktibidad ang Department of Education para sa implementasyon ka National Immunization Program na ipapautob ngunya na bulan. Puntirya kan DOH na marealisar ang 31.5% fully immunized child coverage sa Kabicolan ngunya na taon para matawan yung protection ang mga kaakian kontra sa mga vaccine preventable diseases. Sa paglansar kan na programa sa Ligao City, 200 na mga estudyanteng grade 1 as in grade 4 kan Ligao East Central School ang nabakunahan ni measles, rubella, and tetanus diphtheria booster vaccine as in human papilloma virus booster vaccine. Siniguro kan DOH Bicol na ligtas as in efektibo ang mga bakunang ini kung kaya dainin dapat naghadit ang mga magurang para mapabakunahan ang sendang mga aki. Peke ang Facebook group sa DSWD Assistance for Pregnant Women. Ini ang tinawan ni Linaw kan Department of Social Welfare and Development Regional Office mananango sa nagruluwas sa social media. Sigun sa aviso, ang DSWD bako konektado sa account na ni asin sinabing an anuman na post digdi gabos pang dalansi sa publiko. Tanawan ni doon kan DSWD na ang sendang opisina dai kan sharing na programa. Katakod kini, sigararay na inaga ang kooperasyon sa pag-report kan nasabing account asin aniba pang peking account sa iba-ibang social media platform para mapagulan na makapangbiktima. Inabisyuhan kani ang publiko na day basta-basta magtubod sa mga nababasang content online, ibitaran ang basta-bastang pag-click sa mga link sa Facebook o maging ang mga link na pigpapadara sa Messenger, mga post sa Facebook group asin sa text messages. Padagos ang napag-inguwa ka National Bureau of Investigation Bicol na mairani ang sendang mga serbisyo sa mga Bicolano sa paagi kan sendang National Bureau of Investigation. Sigun kay NBI Regional Director Claro de Castro, obheto kini na matabangan ang sendang mga kliyente na magkatipid sa oras asin kwarta. Sinabi ni de Castro na may 4 sendang satellite offices bilang dagdag sa sendang district offices. Mantang pigpaproseso maninda ang konstruksyon ni satellite office sa Catanduanes. Sa datos kan NBI Bicol, nakapagpalos na ng clearance ang district offices kan Legazpi at Sinaga City ni sobra 4,000, mantang sobra sa 1,000 clearance naman sa Iriga City, Daet, Camarines Norte, Sorsogon City, asin Masbate. Arestado na kan mga elementos kan Legazpi City PNP ang sarong 66 anyos na lalaki na konsideradong most wanted person kan syudad sa ginibong manhunt Charlie Operation sa Barangay Banyo, Legazpi City. Sigun sa Legazpi PNP, ang suspitsado dinakop sa kusog kan mandamento de aresto para sa kasong 2 puntos nin Statutory Act of Lasciviousness sa lindong kan Article 336 kan rebisadong Kodiko Penal asin may pigrekomendar na 108,000 pesos na piyansa para sa iyang paramentras na libertad. Siya, kuan arestadong persona, nasa kustudyo na kan Legazpi PNP para ipairarong sa magkakanigong disposisyon asin dokumentasyon. Siniguro man ni Legazpi PNP Chief Lieutenant Colonel Ray Anthony Villanueva na padagos sinda sa paglapag sa mga personang may pigampang na kaso para matawan ng hustisya ang mga tawong naging biktima kani. Padagos ang pagtabang kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa mga parasira sa Kabicolan. Patunay kini ang itanoong fiberglass reinforced plastic boats para sa mga parasira sa Mobo Masbate na nagkakatadad ng 750,000 pesos. Sigun sa BFAR Bicol, ang inisyatibo ipig-implementar kan BFAR Fisheries Production and Support Services Division as in Provincial Fisheries Office Masbate. Ang sakayan pangdagat kompleto nin mga ekipahes araw kan 7.5 horsepower
Marine Engine Asinibapa. Sigun kay BIFA Regional Director Ariel Pioquinto, objeto kani na mapakusog ang kontribusyon kan mga parasira sa food security asin mapalangkauman ang produksyon nin sira sa Kabikolan. Naisalbar kan mga personalis kan Philippine Coast Guard Substation Pilar ang 12 personang lunad sa sarong motorbangka matapos magkaigwan ng problema ang makina kani sa karagatan na sakop kan barangay San Antonio Pilar, Sorsogon. Sa report na ipinaluwas kan nasabing substation kan mga tanod baybayin nakaresibisindad ni Napod mananangon sa kamugtakan kan motorbangka hali sa Monreal, Masbate, pasiring sa Pilar, Sorsogon. Tulos man na nag-aktibar ang mga personahes kani rason para may salbar ang siyam na lalaki asin tulong babae na lunad sa sakayan. Katakod kani sa gararay na nagparumdom ang tanod baybayin kan Sorsogon na perming maging maingat asin siguruhon na ang mga sakayan pandagat nasa maray na kamugtakan o kondisyon para maibitaran ang anuman na aberiya o aksidente sa karagatan, lalong-lalo na sa kung maraot ang kamugtakan kan panahon. Yan ang primero gabtang kan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kini. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. At talagang tuwang-tuwa ka pa sa pagligo sa alulod, ha? Umuwi kang ang bata ka at maligo. Maghugas ka ng maigi ha. Galing ka ba sa bukid Hugasan mo yung kutsara bago mo gamitin. Baka naihian niya ng daga. Walang pinipiling lugar ang leptospirosis. Sa school, sa daan, kahit pa sa iyong tahanan. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsultayo sa pinakamalapit na health facility. Para sa libreng konsulta at reseta, tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Igwa akong may teacher, tuwa na visto mo. Si Jessup Salceda ang kaibahan mo. Dakol na patunayan na matean ang serbisyo. Ang progreso, minapulos na, ipapadagos ni Jessup Salceda. Serbisyong may puso, yan nga si Jessup Salceda. Ito ang dahilan kaya lamang ang may tapang. Pinakalang dehado yung palalyamado. Ito ang tunay na never say die. Saya na tama ay tunay. Itaas ang tagay. Kabarangay. Drink responsibly. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa. Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc para
parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Detalles kan Barata sa Lado Nacional. Siguraray na tinawan ninduon ni Presidente Bongbong Marcos ang suporta sa 860,000 na mga partokdo sa eskwela's publika sa bilog na nasyon. Ginibo ni Marcos ang pahayag kasunod kan selebrasyon kan National Teachers Day kasuhapon. Sigun sa iya, sa rarom kan sa iyang administrasyon, prioridad ang intereses kan mga partokdo. Sisiguron kan Marcos administration ang career advancement kan mga partokdo, tanganing dainin partokdo na maretiro na teacher 1 sana. Sa yung tanawanin doon na gusto niya na magtalubo professionally ang mga partokdo. Dahil digdi, sisiguron kan gobyerno na matawan sinda nin magkakanigong tabang arog kan kabalikat allowance na 10,000 pesos na magiging efektibo sa masunod na taon. Ipigbida kan Presidente ang mga inisyatibo kan DepEd para sa intereses kan mga partokdo sa lindong kan sa iyang administrasyon. Sinabi man ni DepEd Secretary Sani Angara na ipinautob na ang primerong kaptang kan updated salary schedule para sa civilian government personnel sa rarom kan Executive Order 64 na may kamawatan na ingganyaron asin mamantinir sa gobyerno asin sa nasyon ang mga skilled civil servants. Naging lay naman ang kabalikat sa pagtuturo na may kamawatan na midbidon ang magabat na trabaho kan mga partokdo asin ang sa indang dedikasyon sa paagi kan pag-itaas sa indang tauna na teaching allowance na 5,000 pesos na ginibo ng 10,000 pesos tax-free asin magiging efektibo sa school year 2025-2026 ang dagdag padigdi ang tauna na 7,000 pesos na medical allowance igwaman sa kod 100,000 pesos na personal accident death insurance para sa mga partokdo sa paagi kan GSIS asin medical reimbursement na sa kod 30,000 pesos para sa accident related injuries. Sigun kay Angara, napapanahon ang iangat ang interes, benepisyo, asin napakinabang kan mga partokdo para sa sendang sakripisyo. Dain na kay puan pa ng direktiba hali kay Presidente Bongbong Marcos ang mga concerned government agency kada bes igwanin kalamidad o disaster dahil araman kanibaybang opisina ng gobyerno ang sendang dapat gibuhon may kinaraman sa sitwasyon kan Taal Volcano kasunod man ini ka na restong pagputok o pagsabog kan bulkan kasuhapon. Sigun kay Presidente Bongbong Marcos, igwaman ni standard
Standard Operating Procedure na pagsusunod ang gobyerno anuman na emerhensya o kalamidad ang tumama o maglaog sa nasyon. Sinabi kang Presidente na sinda sa gobyerno nasyonal maigpit ang pagbantay sa pinakauring aktibidad kan Bulkan Taal asin maresponde ang gobyerno kung ano ang kinakaipuan on ground. Siniguro kan Presidente na eksperto asin aram na kan mga taon kan gobyerno na nakatutok sa Bulkan Taal ang dapat gibuhon. Sa oras man na makahiling nin primerong sinyales na kaipuan ng i-evacuar ang mga residentes harani sa bisinidad kan bulkan, tulos yun ang gigibuhon kan gobyerno. Sinabi kang Presidente na dahil nakaipuan pang matauanin direktiba ang mga ahensya de gobyerno. Mientras tanto, mantenidong nasa blue alert status ang Calabarzon o Region 4A matapos ng panibagong pag-alboruto kan Bulkan Taal. Sa ararom kan Blue Alert, mas sigida ang koordinasyon sa pagultanan kan mga ahensya ng gobyerno asin mga lokal na gobyerno. May nakadeploy na karagdagan na personahes, dagdag na manpower sa mga Emergency Operations Center asin bukas ang mga asset kan gobyerno para sa anuman na emergency deployment. Naaresto ka nakaangi aldaw ang priyato magmatic eruption kan bulkan asin padago siya ng pigbabantayan kan Office of Civil Defense kay banan sa mga lugar na pigbabantayan iyo ang banwaan na nasa kapalibutan kan Taal Volcano aro kan Agoncillo, San Nicolas, Laurel, Talisay asin Balite. Mientras na sinabi man kan FIBOX, Taal Volcano Observatory Station na dahil maning grabing nagdaranin mapandistrosong impact ang nangyaring pagtuga kan Bulkan Taal. Pero pipag-ingat paggararay ang mga residentes asin navisuan ang mga ini na protiran ang saindang salud kontra sa mapandistrosong efekto kan nasupre na pigbubuga kan bulkan. Isinangat na ang iba-ibang kaso kan National Bureau of Investigation kontra kay dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sa Department of Justice sa Suwapon. May kinaraman ni sa counter affidavit na sinumiter ni Guho kan panahon na dae siya sa nasyon. Sigun kay NBI Director Jaime Santiago, apat ang siyendang isinangat na kaso kay banan na unfalsification by a notary public, perjury, obstruction of justice asin paggamit ng peking dokumento kontra kay Guo, Attorney Galicia asin Ibapa. Base sa naging investigasyon kan Task Force Alice Guho na konfirmar kan NBI na peke ang pirma kan dating alkalde sa ipigsumiter na affidavit. Sinabi sa NBI Head Agent kan Fraud and Financial Crime Division matapos nindang kolektahon ang mga sample signature specimen ni Guo na patunayan na iba ang nagpirma sa counter affidavit. Pero digdi, sinabi ni Santiago na may pig-imbestigaran pa sindang ibang kaso may kinaraman sa dating alkalde na iluluwas ninda ang kaso makumpleto na ang mga ebidensyang dokumento. Nagigibo na nilakdang ang Department of Information and Communication Technology para labanan ang paggamit ng artificial intelligence sa eleksyon sa masunod na taon. Sigun kay DICT Undersecretary Jeffrey Ian D. na may koordinasyon na sinda sa iba-ibang social media site para kontrahon ang negatibong darakan AI. Nagkapara sa mga gigibo ninda ang pagbugtak ng watermarks asin categorization system. Magtatabang-tabang sinda para maparikas na maaraman kan ang mga video na ipapalawa sa sarong AI generated. Aminado ng opisyal na daipang mga lay para dagos nang ma-regulate ang nasabing mga social media. Pinatanida ni Justice Secretary Boyeng Remulla si Timor-Leste President Jose Ramos Horta na posibleng magbalyo sa sendang nasyon ang Philippine Offshore Gaming Operators o PUGO matapos na pagbawal ini sa Pilipinas. Nagbisita ang Secretary sa Timor-Leste kung saan personal niyang nakaampang si Horta. Sa mga natokar, iyo ang posibleng mensaheng gustong ipaabot ni Presidente Bongbong Marcos na opisyal nang ipigbabawal sa Pilipinas
ang pogo kaya pwedeng anti-Timor-Leste ang target na balyuhan kan mga ini. Kibanan sa mga tinukar ang security issue asin ang extradition kan pinatalsik na kongresista na si Arnolfo Teves Jr. Nagdalaom seremolya na makikipagtabangan ang Timor-Leste para dagos nang mapabalik sa Pilipinas si Teves. Bareta hali sa ibang nasyon. Binumbakan ni Israel ang Central District kan Beirut, Lebanon sa nakaaging mag-aga na guminadan nin anom katawo. Apera sa nagadan, inireport man kan Lebanese health official na nalugadan ang nasa 7 katawo sa nasabing pag-atake. Sigun sa Israel, nagkondukte sinda nin precise air strike sa capital kan Lebanon asin tinarget ang sarong edifisyo sa Butchura harani sa parlamento. Inina ang pinakarani na tinamaan kan air strike kan Israel sa may central downtown district kan Beirut. Tinamaan man in tulong missile ang southern suburb kan Dahiye na nagsiserbing kampo kan Hezbollah sa southern Beirut kung saan nagadaan si Hezbollah leader Hassan Nasrallah kanakaaging sumana asin nadangugman ang makusog na mga pagsabog sa sur na parte kan Lebanon. Nagpatanod ang Israeli military na magpapadagos ang sendang airstrike. Magigurumduman na pinunan kan Israel ang ground invasion sa southern Lebanon asin kinonfirmar na nagadaan ang 8 sa sendang soldado sa laog kan Lebanon. Ang ground invasion asin airstrike kan Israel sa Lebanon kasunod kan pagpapalayo kan Iran nin paing gustong missile sa Israel bilang balos sa airstrike kan Israel sa southern suburban na guminadan nin militanteng Hezbollah. Sa lado nin Karawat, depang bagong team na lalaugan si Troy Rosario matapos na inibuhian kan Blackwater Busing. Matapos ang desisyon kan Busing, nagtugot ang PBA na maging unrestricted free agent na si Rosario. Nangahulugan, ninay pwede nang magpili nin mga team na gusto niyang intrahan. Nakapalaman sa bagong polisiya kan PBA Free Agency na ang gamos ng mga player na drafted kan 2015, otomatikong maidedeklarar na unrestricted free agent. Nagkaparaman sa rani sa 6'7" center na pigsasabing interesado mag-entra sa Barangay Ginebra dahil ini sa iyang paboritong team maski kanhubin pa siya. Dahil man kaini may sekreto na may tangro sa iya na magkawat sa Japan B-League kung saan sigurado ang sa iyang sweldo na maabot sa 1.2 milyones pesos kada bulan. Ultimo sa detalles kan Bareta, ang kamugtakan kan panahon, nasa linya ang Pag-asa. Kaya po, marahay na aldaw sa Gabos. Ini ang weather update tango niya na aldaw ng Biyernes, Oktubre 4, 2024. Sa bagong alas 3 nin aga, ang sa 20 kabantayan na si Bagyong Julian ay huring namataan sa rayong 240 kilometers north-northwest kan Itbayat, Batanes. Ini nagluya si naging tropical depression na sana, halagan may daraman giran ining paros na maabot sa 45 kilometers per hour. Naharani sa Tahaw, kan Bagyo asin may pagbugso ini kiparos na maabot sa 75 kilometers per hour. Ini ay halos day nagayro, alagad sa asahan po niya to na maluya ining bagyo sa mga masunod na oras. Tigdi naman sa Kabikolan, magiging mapanganuron ang kalangitan na sa tuwing mamamatayan dahil po ini sa ITCE, asahan niya to ang kalat-kalat na baguran asin mga thunderstorm. Dahil digdi, tigapayuan ang sa tuwing kababayan na magdaraki panangga sa uran, asin mag-ingat na posibleng biglaang pagbaha, asin pag-uingin taga. Mga mati man kita ni maluya, sagot sa moderatong duros ni Poros na haling sirangan, asin baynayad hanggang sa katamtaman na langkaw na ukol kan dagat. Ang temperatura na posibleng niya itong mamatayan, yun yan aldaw, mapuon 24 sagot sa 33 grado sentigrado. Ang aldaw masirang digdi sa Legazpi, yun yan na 5:35 din aga, asin masulunop at siya na 5:33 ngin hapon. Sa Giraray, halik digdi sa Pag-asa DOST Legazpi, ni Paul si Michael Noveno, ingat asin Marhay Naldaw sa Gabos. Yan mga tugang nga detalles kan mga bareta ngunyan na Biyernes. Sa pangaran kan mga pagriba, Mardila, Angel Mustasa, Ronald Baldo, Salado Technical, si Riman Pag-asa. Ako po ang nagatod kan Bareta. Edwin Teral tayo sasabing salamat kan sa indong pag-antabay.
Masunod na si Mr. M. Yan ang DCGB. Barata alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon. Masunod na. Pagkalipas lang kaini. Angat ang lahat, aprobado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan. Makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa tong malalauman sa pagservisyo. Programang salutasin pang turismo. Programa kang test, asin mga ayuda. Infrastruktura tabang sa paraoma. Estudyante